Dumelang momamedi, o ipolaisetsang bodutu Arabeke. Mamela lenaneo la Mathimolodi, mantja ho isa Labohlano bekeng, ho reng ya borobong, ho fihlela ho reng ya 12. O tla fumana tse ka reng tsena. Nna ke rata motho a ka mpha tjhelete fela mama. Zaman. Nna ke rata ho bua nako thuso. Ke go bua Hela manta ho isa Labohlano bekeng, o se fetwe le nna Tholwana Moletsane. Lesedi FM, tshebeletso e kgolo, Makgulong A Matala. Ke itse ka jeno ha ke bapala pina ke o bapalla pina o thueng ko o bolella hore o ibine. Utlwa Tebo o reng? Ya re tshepisitseng wa tshepahala, ya re tshepisitseng wa tshepahala, ibine hona jwale o khale meleko ka fela sena. O Tebo monna ke nnete, ya re tshepisitseng wa tshepahala. Morao tjena la o ya dikolong tsa rona mo fetjwang bana ba na le ho ja dijo tse sa lokang, bana ba na le ho ja dijo tse sa lokang, bana ba kule, ba bang ba bona ba hlokahale. O ipotse, o le mong o ipotse hore na batho bana ba fuwe mosebetsi ona wa hore ba fepe bana ba rona, na ba etsa mosebetsi ho ka botshepehi ka o tshepahala ka lerato na kapa ke batho ba lwantshanang, mme re ha ba lwantshana mathata a hlahele bana ba rona. Ya re tshepisitseng wa tshepa momamedi, motho a sa tshepahale o tshella le tjhefu hobane ha tshepahale, ha sa tshepahale o tshella tjhefu hobane ha tshepahale. Mohlankana mo tsamang teng, dishibini mo tsamang teng le yena o tla o tshella ntho e itseng ka hara senomaphodi sa hao kapa ka hara ntho o e nwang. Ho na le mong ya ka tshellang motho ka hara skaftin sa hae mosebetsing, a mo tshella tjhefu a mo qeta ka hara skaftin sa hae mosebetsing, a tshela ntho e itseng a e qeta. Ho na le batho ba ka o jwetsang dipale tseo. Ho na le ba ka o jwetsang hore o ile a le skaftin mosebetsing, empa o ile a se qhala itse a qala re a utlwa a sa utlwe hantle le lemeng la hae mona a senka se qhala, a se qhale skaftina se lahlele kwa e motho tla o tshella ka ra senomaphodi bana a tshepahale. Empa Jesu wa Nazareta a ke o tshella tjhefu ka dijong tsa hao, a ke o tshella ka ra senomaphodi kapa hona mono mo ntso o inwa teng o ithabisa teng, a ke ka re ha dutse le wena yaba wa o sheba o tla tswaneng wa o lalla ha o tswa mono mo o tswang teng boithabiso o sa o emetse kae tseleng wa o lalla wa o kgothotsa, a ke o bana wa tshepahala, a ke a sheba ka pokothong ya hao ha ntso o reka ho tloha mo ile o lalla kae ho bana wa tshepahala. La o etsetsa mosebetsi, Jesu o etsetsa mosebetsi ka botshepehi le ka lerato. Ha o ka bala dipale ka po mamela ho tloha Mpumalanga ho ya tswa Northwest, ho tloha Northwest ho ya tswa Eastern Cape, ho tloha Eastern Cape kore ke bua ka Afrika Borwa ena kaofela. Nakong ko mamele mathata bana ba kopanang le ona dikolong ka dijo. Momamedi ha o etsetsa motho dijo, botshepehi ba o tshwantse bo phame hampe, ha o tlameha hore dijo o di rope haholo ha o fa bana dijo hobane mala a bona sa le manyane. Tshwantse ba etsetse dijo tse phethahetseng, seng dijo tse expirileng. Ska phela bana dibodu tse sa jweng ke le ke makgwaba, dintho tse expirileng, tse fetseng date. O bolo di pheya hore bana ba batho ba tla dija, o re ke tla di kopanya. O boya ka mincemeat o seng o senyeile, o re ke tla o tshela ka vinegar
ke kopanye ba tla ja ha o tshepahale ha o etsa jwalo bana ba ilo kula o rekile makotikotinyana expire le o ilo phehela bana dijo tse bodileng tse expire le motho mongwe ba be le kelelo hore ha bona ha ba diji motse ha ba diji ma ha bo bona mo ba tswang teng ke tla kopanya fela ba tle ba je Jesu a ke a kopanya fela Jesu a tsamaya mixa ntho tse sa tlameang o mixiwa Jesu o tsejwa ke nna ke motswalle wa ka ke ka o re ha ke dutse le yena ke bine ke re ha ho motswalle ya fetang Jesu ke re chehayo ntumelle ke mabenkeleng ngwaneso Hela momamedi o ipolaisetsang bodutu arabeke mamela lenaneo la mathimolodi mantja ho isa la bohlano bekeng ho renya borobong ho fihlela ho renya leshome le metso mmedi o tla fumana tse ka reng tsena nna ke rata motho a mpha tjhelete fela mama nna ke rata ho bua nako thuto ke so bua Hela manta ho isa la bohlano bekeng o se fetwe le nna tholwana boletsane o fihla dinto e tshware moteng e tshware moteng ke itse ke fela tseo tlameang o di bina fela seo ko fang sona ke tseo se bina o tswa o khala Miliko le botia bulosi ke di saletse ke a leboa lo ena Tabati ke a leboa morora mabele ke a leboa moshibudi ke a leboa wena Nanki ke a leboa ha o etsa dintho ka botshepe ka o tshepahala o keke wa ya le sekolong wa ela bana yogurt expirileng ye felletsweng ke nako yogurt e bodila e ka etsang le motho e moholo a tsekele ha a qeta ho ija o keke wa etsa ntho ha motho a fuwe mosebetsi hore a sebeletse bana ba phahele a ba pele dikolong o lokela ra ile nama e ntjha ha ba fa nama e fresh skata ka nama mona e se le ntsho e tshintshile mmala askaya baneng ka mincemeat o songwena le ditedu o so le moputswa skaya baneng a ilo fepa bana ka tamati e di pimples e seng bonala re ena ya bola e dinthonto tsa mantsa a lahlela kwana ha yetsuwe ntweo ha o tshepahala hantle di mahlona ko ke ora le shome ena ke na ka jole ke kopane le moruti maile ya re tshepisitseng wa tshepahala ha tsama le wena ona motho ya ka emang ka pela ayo le ha katla a tshwere jwang kapa a tshwere ntho ye ha ona mthaka emang ka pela hao hape matla modimo a be a sera pepeneneng matla modimo a be a sera pepeneneng matla modimo a be a sera pepeneneng modimo matla hae a tshosa matla modimo a khona ho emisa sefefo lewatleng ha ona motho a kgonang ho emisa sefefo lewatleng ha ona motho a ka emisang sefefo lewatleng ke modimo fela botsa batho ba kileng ba ba hara mathata ha pula ina hore ha ina metsi a natla ha ona motho a kgonang wa emisa ho fihlela le hodimo le dumela hore pula ise ke modimo fela hobane wa tshepahala
Ntate Maine ke a thola kakata. Ntate Motaung Mofokeng wa ka e motle ngwana chief. o nyoloha o sore ke utlwa lerato Hallelujah, hallelujah. ke tadima madi Ah, Maine. ke bona le sehlabelo Hallelujah. se ntlisetsang kgotso Ah, ntata Maine man. e seng se ntlisetsang matshwenyeho Hallelujah. e seng se ntlisetsang bohloko Oh yes. e seng se ntutisetsang maqeba Oh. empa sena sehlabelo Hallelujah. e se ntlisetsang kgotso. Hallelujah. Ntate Motaung mongodi wa tsela sena ha ne a songola o na shebile naneo lena kajeno Ah, ntate. o re ke kgotso e tiileng jwale ka Jehova o re ha ituletse tronisi e senang ho sutha o tsokiena o tshepile mang Hallelujah. ke mang ena eo o imatahantse le ena mongodi wa tsela sena hore ho ka tlala maro Ay, ay, ay. o fihle difefo o re mpa setswalle sa Jesu Oh. a sena phetoho Kakata. hore ha o le jwalo nka itebala na nke ke tshepe yena fela ho yena ke thewe Ntate Motaung maqeba a mangata a bakuwe ko tshepa batho ha o tla bona dinako tse ding re tsamaya re bua re le batho re ile ra tshepa batho ho na le momamedi ya ka bua nnete hoseng hona ba re moruti Maine le Ntate Motaung ka le mpona ke na le depression ka jeno ke ka baka la Motho Ntate Motaung wa fetoha Motho o na le dintho tsa hae jwale potso ke yena o tshepile mang yena motho eo ya morena Jesu a itseng ha kena Betafage ha kena Jerusalem a hlwella Betafage Ntate Motaung ba ala diaparo tsa bona ba bang ba nka makala ba ala ba hweletsa ba re hosanna o boko ya tlang ka lebitso la morena empa hosane ba se ba fetoha ba re ha thagiswe wane motho na o jwang o opela diatla kajeno Ntate Motaung ha o furalla motho e mong hore yena o nahana o betere yena o nahana hore motho ke yena empa lebese re na o itseng ka molomo wa hae momamedi o seng ha kajeno lena naneo la Makgulong le o sa tshepile motho Ntate Motaung a ke re lo sheba hore na motho enwa na o jwang ke re lo sheba motho enwa na o jwang re ba file se sela Ntate Motaung ra re a ko mo tshepe modimo ena o ko utlwe lerato pelong ya hao khale o utlwa bohloko ke nako ya ho utlwa lerato khale o sa robale ke nako ya hore o utlwe lerato Ntate Motaung Teboha ha bina o itse yena re ya re tshepisitse a re wa tshepa ha o tshepise a ba kwene ha o tshepise a ba re ke ne ke etsa joke ha o tshepise a ba fetoha pele motho ke Ntate Motaung motho ke mathela bukeng ya dipesaleme utlwe mo pesaleme ha botsa dipesaleme kgaolo ke ya borobedi mathela ho yona Ntate Motaung dipesaleme kgaolo ke ya borobedi ha re bona re le tjena o na le momamedi ya ka kenang official page a re ke a mo tshaba motho momamedi ha re tsebe hore na o professing e feng
a re tsebe na o naheng e feng o re mametse ka jeno lena o seng o re na o sebakeng se feng a ko kene official page ya rona ha e ka ba motho o ile a o etsetsa diepepe motho a o etsetsa matono mapesa motho a o etsetsa ditaputu wa ska tseba o re na motho na ke Akat Saleme ke ya borobedi ke ho yona moruti. mana ya bone hona le mantswe o ke la ka san re ke re emise hona ntate Motho Temaneng ya bone mantswe ya o ke kopanang le ona Besalemeng na Motho king ha o tla mola ke mora motho le mora Motho king ha o tla mo hlokomela. ntate Motho mo Besaleme ha ngola hore na motho ke O a botsa kukure motho ke o a botsa Obane motho re wa mo tseba ke ha mo tsebi motho ke ai maine o reng jwale motho ke wa mo confirm o bua tjena o nka taba ha ya ba change motho ke ai kai wila bua moshimane ya mong ha bina a re motho change mo motho ke tate Motho mo Besaleme wa botso mara motho ke indad o bana mo sia mona mo thola le mane motho ke hallelujah mo jwetsa taba mona hore ke sephiri wa sentsha motho ke ai indad motho ke no tshepisa wa kwini motho ke tate Motho nka shano lena motho wa o babatsa o sana o bua hampe o ya le potso ke ena motho ke motho ke ngoba ke re ka batla di bopeho tsa hae le nano la Makgulong a ke mo fumane ke re ka batla semela sa motho le nano la Makgulong a ke mo fumane motho ke hallelujah motho ke tate Motho wa ka o sepisa le hodimo le lefatshe ke taba finiha o Besaleme hore ha kona ha re ke re botse motho ke motho ka tseba o Besaleme hore ha e ka bane le kolobe ke ya tseba ne ke tla e fumana seretseng kolobe ne ke tseba hore ke tla e fumana e itjalla makgapetla a re motho ke hallelujah ke bo sebila re modimo ke eng ha o tla hopola motho yes le mora motho ha o tla mo hopola re motho jalo motho wa fetoha ntate Motho motho re o tjena motho fetohile motho ke motho ke ntate Motho ona le batho ba thusitsweng bao mo mamedi a reng ke ile ka behella mabaka ka thoko ka re ke eme sekgeong bitsong la hae ka jeno lena moruti maine le qeba lena lo le bonang pelong ya ka ha la etswa ke sera le ntse ke motho eo ke ileng ka mo thusa o bua nnete ntate Motho o na le maqeba di ya go fola bane a shashiwe a tlisitswe ke motho ono sa monagano maine re ke re bua nnete o sena ka jeno ke kopa tshwarelo lenaneo la Makgulong man ska etsa tjena maqeba a mang maine a tliswa ke batho ba o ka baneng le bona maqeba a mang a tliswa ke batho ba o itelletseng bona batho ba o ile wa beha bophelo ba hao fatshe bakeng la bona maqeba a tliswa ke bona ke mang e re buang le yena o se bona ke mang eo lenaneo la Makgulong le mo fihlela e re moruti maina ntate Motho motho ke motho ke ha modimo a tla mo hopola motho ke ntate Motho maqeba a mang e re nke ke bue ke kopante ke solla moya wa ka la sefahleho sa modimo maqeba a mang
a tliswa ke batho bao ba ratang batho bao o ba hlokomelang ai a totomele tsenene pelong ya hao ba rantanye pelo ya hao na le momamedi ya lla mosegona na le momamedi ya re go shakile ka tseba motho nka be ke saka ka nka qeto ye o kileng ka e nka momamedi ya ke tsebe na o ka ntate Motaung ke bona melaetsa ya kena Rudy shebile official page ya rona melaetsa ya kena ke ne ka re ne nka ka thusa o sengona mohlomong ha o no ka wa phamisa sesela ke kutlwe motswalle enwa ya tseba le mahloko a rona motho ke ba bangwe ba isitse mosebetsing kasheno lena ke meutlwa o sita o phomola kantorong ba bangwe eme sekgeong ba ba etsa hantle motho ke ore o tlhobo hopole ate Motaung ke a leka o sena kasheno lena ke kholoditswe ke sisintswe ditaong tsaka ke kholoditswe motho keng tate Motaung ke kopa momamedi a kene official page kajeno lena re tlwaetsa se re sa tlwaelang go se etsa re ke re nke ba babedi ba bararo ya kena ya re ke lemetse ke motho ba le momamedi ya re ha o mpona ke le tjena ke ka baka la motho ke ore Modimo a tla mo hopole ntate Motaung ya tseba ba kena official page ya rona e mongwe re ke mosadi ya pelo e bohloko ore motho ke Modimo a tla mo hopole re ke maine qetela lenaneo la Makgulong moya hara lelang ha ka nthusa ka jeno ka qetela lenaneo la Makgulong hantle motho ke hantle motho ke ntate Motaung phoofolo ene e bitswang motho ke ya o rorisang hona jwale ha qetile a ilo batla diphoso tsa hao motho ke momamedi bua qoqa le rona official page ya rona motho ke Modimo a tla mo hopola ba ntse ba kena ntate Motaung lenaneo la rona la Makgulong ke bona dikapa ke shebile ba yo motingwe walla ore motho ke shebile ntate Motaung pinkizile ore motho ha ka o qeta ba ntse ba kena ntate Motaung official page ya rona motho ke momamedi re kopa ka ntate Motaung ke bona gifti ka mane ka lehurutsi a re ntate la bua ka motho la tabola maikutlo wa ka ke bona e motho wa ka Devland a re la bua ka motho la mkhore moya wa ka wa fela hoja ke tseba motho re na ke tabuile pelo ka baka la motho baruti ke a leboa ntate thuso dumela ke bohloko ka lebaka la motho ke lemetse ka dilemo le dilemo ka baka la motho kinga a Thixo leswa Renfontaine a re Thixo thetha nami namhla ndiyacela Thixo motho ke ntate Motaung ke a mo bona e momamedi re ngilimele kakhulu ngenxa yomuntu o so jwalo ntate Motaung ke mo shebile moshibudi letswalo walla ntate Motaung ba kena lenaneo la Makgulong motho ke na le maqeba a mang ha wa le matswa ke terata o le maditswe ke motho a isa motho mosebetsing a nqeta mosebetsing ke dutse hae
ka baka la hae la motho eo ke mo kentseng mosebetsing. Motho ke ai Ntate Motho ke bona a kena Makgulong a re motho ke bona Thabantsho ba kena motho ke ona le mong a kena hore motho ke o bolella mathata hao ka qeta wa o jala motho ke ai maine man motho ke Ntate Motho o le ka mo tshireletsa motho ke motho Ntate Motho le ke dumella ke tlohelle lenaneo la Makgulong ai ke kgoloditswe ka tsela e makatsang na le momamedi ya kgoloditswe moseng hona motho ke ro shebile momamedi ha o kena ho rona amalatse makao ro shebile hore ntate thuso le ntate Maine le ntsosetsa maqeba na le fulu kwena hore motho ke hore ke lemetse ka baka la motho ra sitla petsilwana hore motho ke Ntate Motho jale haeba ke semelo le sebopeho sa motho re etsa jwang Ntate Motho ntso le bukeng ya dipesaleme e re nke ko o tome o seng hona ka botho ya molema be le ke sena le fula sekiri man ke be le ka botho nka be le ke bona jale ke bona jale ke sefuku o fofetse ka motho ka lebaka la motho man molema se ka taba e mo tse motho ka be ke le ho le mo pelo Ntate Motho man o tsapa motho ke tseno le fasitla ai ntate Maine Ntate Motho ke mo mametse ngwaneso o re ka jeno o na le lefu la tswekere bile o foufetse ka baka la motho a mo fa di-worry a mo fa depression a ba a foufala ka baka la motho Ntate Maine butle ema hanyane ke kopa re tsebe ho tla mabenkeleng mmamedi ke kopa hanyane fela re ke re tshware mo ao bathong lenaneo le le etsang ka jeno naneo lena le etsang ka jeno man iranyane fela he mo mamedi ke khona ho ya mabenkele moruti Maine hle a ko nwe metsi hanyane a ko fumane metsi mo hle mofokeng wa ka ka jeno tla etsa kewe le nna ka mona ka publishing ya khaso ke tlawa Ntate Maine Hela momamedi o ipolaisetsang bodutu arabeke mamela lenaneo la mathimolodi mantja ho isa la bohlano bekeng ho renya borobong ho fihlela ho renya leshome le metso mmedi o tla fumana tse ka reng tsena nna ke rata motho a mfa tjhelete fela nna ke rata ho bua nako ke so ke Hela manta ho isa la bohlano bekeng o se fetwe le nna Tholwana Moletsane ngwana chief ke tse ke late hlengwe mhlaba ha ke tsebe hore na ke etse jwang mofokeng Maine Ntate Motho mana o ska itsa tjena man ke tla wa ka publishing ya khatso ke montle monna mana naneo lena le buswa ke matla modimo thank you Harry lifted me up ai sebakena official paging Ntate Motho rutwa ke dilemo re etsa naneo lena empa seboko se ke se bonang official paging ya rona ai Angel Nokoro ho lokile Jehova ha qeta hore it is well ne le pulele yana o kene hore ntate thuso motho ke pelo ya ka emaranta ai man Ntate Motho Ntate Maine
Motho ke son offense ore o tlisa bohloko ke batho lo se fa kore baruti ba ka motho ke nta selomela kobo motho ke data motaung ke a tseba hore re tshwanetse re qetele nano lena re sa sia momamedi fela a olla tshwanetse qetellong a phumule dikapa jole o na le mo re kopang a balehele teng se re le bukeng ya dipesa le 118 temaneng ya borobedi 118 verse 9 re ke re ho yona dipesa le me re utlwa mo pesa le mena hore ntate maina hanyane fela monna ke enwa o tsholla pelo ya hae kwano o re motho keng a kutlwe taba ntate wa ka ntate Motho ke sa le mohlankana a motho dilemong ei ke sa lefatsheng lena la kwakwa ntate Motho ko re ke hona go ikfatse ding hore nka eng ka kopanya le eng ntate Motho hona le ausi e ke leng ka kana ntate Motho ka ga ke batla go phedisana le yena amen ntate Motho khotso ha e pakeng tsa ka le yena o ke ba tswa dipakeng wa hulana ntate Motho ha ke tsebe hore ke tsebang ha ke tsebe ntate Motho a o phumule ha ke o ra phumule moruti maine o ra fumane molo haia o ra fumane phumulo la pala le kopane o re ka mona ke batswadi ba kene ka mona ke wa hahae ke yena gore ho kenwe gore ho kopane fela ho kopane o re o mocha empa hana phumulo le enyane ha robale bosiu ntate Motaung ke tsona ke soswa ka o fitisisa gore ntwena e tla qetelletse e bakile kgatello ya maikutlo ba ke bona momamedi ntsa kena ntate paballong ya thiare a re jwale le nthefula maikutlo a kata hore khahlehanyane moruti maine ba ntse ba kena ntate Motaung motho keng ila jwalo letsatsi le leng Brenda Pasi a re angeke umconfirm awusuka angeke umconfirm re motho tla mo confirma jwa bua tshena o yetse tshena ntate Motaung ha re le nsola modimo dipesale 118 verse 9 temana morobo ing ba se bua manso yana e ba lenke maina re ho balehela ho Jehova ke molemo o fetisang wa ho itshepela batho re balehela ho Jehova ke molemo o fetisang le wa ho itshepela marena o mamedu mmone motho na o jwang o re o balehela ho Jehova re balehela ho Jehova ke molemo o fetisang o itsepela batho balehela ho modimo balehela ho morena Jesu ya ho yena o bolella taba ya hao ntate Motaung re fane ka difela o seng hona amen le se fela se sentse o ke kopa momamedi hore a tlaye ho sona oh yes ke se fela sereng ya o patedile ya hle ke khale olla se fela sena ntate Motaung sereng ya o patedile se tletseng hohle Klokola me yo khoi sedisitse sephirimosiu ha o swabile ya bolella Jesu amen ore teng ho lokile ho ya karolwaneng ya bobedi re ya bolella Jesu dipelaelo tse o qetang pelo re se lobe le thotswa le kunutu bua le ha o tswa ho Jesu ntate Motaung tsena se re ha o tswa ho Jesu o tla phomola amen o na le momamedi a kgathetseng ke motho amen
na le momamedi ya bileng a buang sekgowa gore I am tired gore ke kgathetse ke motho ke eng gore modimo a tla mo hopole. Jeremia a shebile motho, modimo o bua ka molomo wa moprofeta Jeremia kgaolong ya 17:5 modimo re ho rwakile motho ya itsepela motho. Isaiah bukeng ya hae ntate Motau kgaolong ya 2 temana ke 20 ha o le jwalo le tsango tsepa motho ore yo phefumulo ya hae le dinkong tsa hae ore na ka thusa ntate Motau o na le motho yo ke mo tsebang moruti ya ka re thusa o teng ntate Maina. o na le motho yo ke mo tsebang. Amen. lebitso la hae ke Jesu Christ. Jesu morata fita. Jesu morata fita. Nkutlwela bohloko. Ho na le yo ke mo tsebang. Yena ke tau ya leloko la Juda. Amen, amen. Ho na le yo ke mo tsebang. Maine. Yena ke bohobe ba bophelo. Hallelujah. Ho na le yo ke mo tsebang. Yena ke monyako ka kenang ka ona wa bolokeha. Hallelujah. Ho na le yo ke mo tsebang. Hallelujah. Ke na le dia meso. Ho na le yo ke mo tsebang. Ha o khutla ho yena dinoka di a kolla mpeng ya hona le yo ke mo tsebang. Yena ke kamo le qetello le tsatsile le ntate Motau o bolella barutwa ba hae hore nna le lona le rata ho khutla jalo ka ba khutlile nna ke bukeng ya Johane kgaolo ke ya botsebela ke mana ke 60 ana le metsero bedi Bibele bua mantsana ere ya ba Petros wa mo araba morena re ka ya ho ma suka ore ke wena ya nang le mantswe ya bophelo bo safe ore re ka ya ho Motho o keke wa mo confirm ntate ka lebitso la morena Jesu o re rute o dula ho wena. Yes. Re dutse batho ra lemala re dutse batho dipelo tsa rona tsa qhenetswa ka mantswe le dipolelo empa ho wena phomolo ite morena Jesu kena ka hare ho rona ke rona bana morena Jesu re ipha wena re a leboha ntate ka lebitso la morena Jesu Christ. Amen. Mommamedi ebe ka lenaneo lena ka jeno o ka iphumanela lona ebe ka lenaneo lena le ne le babetswe ke dikereke ka dikereke le bomma dipolotiki le borra dipolotiki ha re bua ka ntate Motau ha re bua ka motho hobane ka nako eo re ba fan re ntshwara mona le etse mosebetsi ha re a lebella diqabang ho bona ha re a lebella dikhulakhulano ho bona. Yes re lebelletse ho bona mosebetsi ona le nkatleho re lebelletse ho bona batho ba sebedisana mmoho empa ka dikhulakhulano tse leng teng re bona metsi a rona e tetetea jwalo ka e tetetea ka ditshila jwalo ka baka la dikhulakhulano le diqabang tse bang teng pakeng tsa bona re ankgelwa metseng ya rona ha bona ba ntse ba hulahulana diqabang di le teng pakeng tsa bona. Motho ke ha o mmeha mona yena o isa diqabang mono ha o mmeha mona o isa ditshele mono o isa dipuo mono o isa dikhulakhulano mono. Motho ke re fella mona mo mamedi ntate Motau re fe modimo sebaka re ha ke tloa ngwane sepebede ko tsidise ha re ne re boloka moholano wa hao maobane ke re ho bataung bohle le bohle ntate Motau ba le amanang le bona morena khotso tsidise dipelo tsa lona qetello morena Jesu Christ ntse le morena ha re fe modimo sebaka e se mosebetsi ke le bohle moruti wa ka ke a le bona ntate Motau. Hey mo mamedi lenaneo lena le bile boima haholo ntate moruti Maine lile la monka ha bohloko mo le wena mo mamedi ha o batla o le reka nomoro ya rona mo ka le rekang teng ke 051 503
3225. Mona Gauteng ke 011 714 7342. 011 714 7342. Ntate Morutila ka je o teng ka jeno e re ke fe Morutila ka je sebaka sa hore a re tshwarele mosebetsi.